Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Jakhongpo niphai 21 arni Karbi Lo Charli Asong mate KSA amahang kethek arni mate Karbi Lo Charli Arni Karbi Students Day Diphu along ropli a-KSA lapen Dongmukak Rasinja aklam along isi a-KSA katalon dun. Karbi khei longri apharman, Karbi arat keduk kesung along karjap dunji aphan pura, Karbi riso ejang atum chingrumsi Karlitang Pratap Chandra Tokbi aphan meiphu lapen Gandhiram Timung aphan chunbang arpu ingvaisi, kedamtang 1959 mate 1959 aningkan, Jakhong achiklo niphai 21 arni, Karbi Lo Charli Asong mate KSA amahang pathek ponlo. Bangso Karbi Lo Charli Asong chethak chot chethak chot amat nonke ropho an nanglutanglo. Lasonsi pini Karbi Lo Charli Asong ingdeng 65 amahang kethek arni Mirjeng Kro kejapon KSA atum Langkung Habe Town Hall along adunthu Thomson Rongpi kejapon KSA atum ta Diphu Government College pathu aklam along lapen halapu Jameson Timung kejapon KSA atum ta Diphu Club. Lasonthotsi Sumit Timung lapen Jensing Timung kejapon KSA atum ta Diphu Farmer Growth Center alongsi alira cham pen ketalon pon pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. KSA long live! KSA long live! KSA chete pading nama? KSA chete pading nama? Thank you, kadokave aphanta. Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni along nelitum pining abangke centrally si biponlo, ladak Diphu along kedo Langkung Habe Memorial Town Hall along. Lasi nelitum aningkan abangke regional wise bibi, tame pining abang centrally kebi abang lapulo. Nelitum dak Karbi Lo Charli Asong asai hem angkang along amat nelitum Karbi Students Hostel kimi pu alam, laso along nelitum foundation leji pulo, lasi labangso alam kadokave atum ta nangpachinidun nang, aning karong nangpachipidun nang pu pensi pining abang dak centrally si dak kadokave aphan branch along kedo president secretary atum aphan arpha pensi ladak centrally si dak biponlo. Sir, kedamtang PGR VGR ahut suluk sudak kedobom ahut la kedo-an KSA chingrumpo pu isi Hambi Hotel along chingvai dolo. Pu office tame non apor kechingrum kali, ropho dokok laso aputhak pilo nanglipi? La kekroi atum aphan abangke nangarjuver abangke neli ta thak selet hui anlo. Nelitum ke aphrang tame ningjever alam, non anta ningjebom, mujongsi Arnam atum dak laso abang nangpaningje jokplot te pulo, ta mo non office tame ningjebomji, nelitum ke kaike mata ready lo. Nelitum ke labangso stand abangke nelitum chelarle, nelitum resolution ta kedengtang do. Ako neli KSA along dosek abangke komane si labangso along nangkhamkhe dunji ma, kechingrum along jongsi komane kenangvung dunji ma pu abangke neli ta chechakche, neli monit ke isi ahima do do. Laso ining keding ta ahima do. Lasi mo ahima abang parkra pute mang nangkhamkhe dun atum abangsi anpar ke panu nangkok. Halaso kedamtang non ke chinilo je rong asar amei pen tame arutin aphanta pale alo chingrum nangpo pu sonsi nelitum aphan ke nanglelo, along kaprek aru kaprek le nele le ne chini tame neli jongjong pa kamatha ateng ke lepo pusi mathalo. Laso lo pen nelitum alanglitum aphanta reply pidunlo. Kalanglo choklo mesen alamlo, kedamtang tame chingrumre pu alamthe ave, chingrum ke lake kalanglo, ahoklo, akimi avedetlo. Apotsi isi a-future ke athema latum ta labangso pangrum nangchingrum nangji pu kaningje nangkok ta a-future a-hope do, a-hope do pu alamthe abangke aphurkimo ta KSA atum paklangbom. Hala Roman script pen chenglok, cultural movement kadokave ta labangso Lo Charli Asong atum isi thedung thedung mane kachelar kevan Karbi Anglong akhei aphan labangso Karbi akhei aphan do. MoU kachetok pen chenglok ke labangso Lo Charli Asong do. Amatsi aning kethe do, isi KSA pen isi chingrum thute, isi mesen atovar klangji laso aning kethe pen do pusi halabangso rat aning kethe aphan ta itum paplut dun nangne, lasi kevangji lang abangke kadokave aphan ta chiningrilo Karbi Anglong arat pen le ke hamphang kaprek atum aphan tame dedicate ining alo aklong pen mathasi labangso akengkam abang chijor thu nangpo. Athema la kopine pina bang akhei aphan kachedan abangke politics pipine pathu pakek pakang melang ta methang akimi aphan abangke pakek o-i ra ining aklong pen labangso klemlo pute chunji pusi neli matha. Pini solangdo Karbi arat aphan nelitum Central Committee Karbi Lo Charli Asong ahin pen pachini ponji alamthe abangke pini ke Karbi Anglong ke mate Karbi Anglong arat Karbi akhei along pini ke isi thedung arani lo, ke ke-ongdung atum ke chinilo. Karbi Lo Charli Asong mate KSA amahang kethek arni pini ke arta 75 an nangle tanglo. Lasi labangso arni ke Students Day puta hok ponlo. Ajir ding-o pensi hok pon heng pulo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong Lumding Road ahin pen ajak dingklui pensi nelitum labangso arni ke Students Day paman ponvek nangji pusi nelitum penang an nang demand pon bom ang bomlo. Birth anniversary arni lo pulote nelitum laso a-highlight abangke nelitum pipon. Chuning abangke declare ponlo, lasi labangke kadokave Karbi students, Karbi Lo Charli ariso ejang atum aphan isi good news lo, isi kopai kemelo, lasi pini abangke Karbi Students Day laso celebration lo. Si nelitum abangke lake Mohet GS akehai same than ponlo. Nanglitum Mohet karju KSA labangke chingrum ke nelitum ninghangpik lake le batai batai amei along same ningje lemdetlo. Lapen kaprek KSA inut banghini kaningje sitame arjulonglo. KSA ke halatum ta chingrum ninghang. Sitame chingrum ninghang pusi pulo. Si nelitum sitame chingrum ke ninghang. Kepadun nangnaklo, aklai padun nangnaklo. Chingrum ninghang lake le arpu sita nangne. Lake le kopi pensi nelitum pine alu sitame chitok nang ma chitok ya arpu aphan abangke nelitum interest ave. Sita interest abangke nelitum abangke 1985 pen KSA a-constitution mate 1985 pen Chokihola a-conference pen kevang thor Hemprek ajoine, Karbi Anglong akari Hemprek ajoine aphansi chesongji pulote la-ansi nelitum abang chingrumji. Nane a-CM EM la aphi dunji aphan, nane a-pocket kachiphudun aphan abangke nelitum chingrum thekthe labang thandaklo. Ako chingrumji pulote Hemprek ajoine pen chingrum lam na arpu sitame lake le mama chi-o sitame pangchengnoi, arpu sa a-committee tame dissolve pangchengnoi, nelitum sitame labangke pini paklardunlo, nelitum sitame arpu interest ave. Assam Sahitya Sabha pen tokbang lapen pherangke Pobitro Bora aphan Joysing Hanse anong-e atheng ingvaisi pini Diphu Lorulangso Rangsina Bhawan along pherangke Pobitro Bora aphan Joysing Hanse anong-e pipajir pontanglo. Pobitro Bora alangli inut tokbang lapen pherangke. Alangli arideng pen Lammetpo Rongbong Terang, Longkam Teron, Moniram Engleng, Jonardhan Pathak pen chenglok, penang an Karbi ahamphang pen kacherap alothoi ingchapsi, hamphang aphan panong pontanglo. Pherangke Pobitro Bora aphan asai amo amoton langdamsi, Assam Sahitya Sabha pen Pobitro Bora aphan Joysing Hanse anong-e atheng pu hokponsi, pini Lorulangso Rangsina Bhawan along laso anong-e pipajir pontanglo. Assam Sahitya Sabha meiphu Surjo Hazarika pen chipahemphu pon amei along Pobitro Bora aphan Lammetpo Rongbong Terang lapen ari sangho atum Joysing Hanse anong-e pajir pontanglo. Nong-e kapajir amei along MLA Bidya Sing Engleng, Padma Shri anong-e kelong alammetpo Dhaneswar Engti, Karbi Lammet Amei ameiphu Kamsing Hanse pen chenglok, Assam Sahitya Sabha kongchunbang akehai atum nangchetongdun. মই সেইকাৰণে অসম সাহিত্য সভাৰ ওচৰত চিৰকৃতজ্ঞ হৈ থাকিলোঁ। আৰু মানে এটা যেতিয়া বঁটাৰে বেলেগ একো নহয়, সকলো বাদ দি এটা অনুপ্ৰেৰণা পায় বুলি ভাবোঁ আৰু। মই চেষ্টা কৰিছোঁ পাহাৰ আৰু ভৈয়ামৰ মাজত এটা সমন্বয়ৰ আৰু প্ৰীতিৰ ভাৱেৰে আমি সকলো বাস কৰোঁ। আৰু সেইকাৰণে এটা বৌদ্ধিক জগতলৈ আমাৰ পাহাৰৰ মানুহৰ যিবোৰ প্ৰতিভা আৰু সেইসকলক মই ভৈয়ামৰ বৌদ্ধিক সমাজলৈ লৈ যোৱাৰ এটা চেষ্টা কৰিছোঁ। Karbi Anglong angbong pen nongnam kachethang klong Ser Production Music YouTube channel ajak dingklui pen chepaduksi non an 200K subscriber mate 2 lakh subscriber kepleng abirta nelitum KAT News asehem along birta nangpale. Pinpur dame Ser Production Music lake Karbi angbong pen nongnam kachethang klong rat atum achethe abong asonsi non amat nangmantanglo. Athe ladak lun kan arjan kelang methu ong ong, the-ang lote longso kangthu, ingting lote chepatu asengve. Lapusonsi nahok le dodam sitame rot kong aso. Karbi Anglong solangdo arat aphan kaiketa ning parong pen pado patha, lapen prekjek prekjek ason alanglitum pen kaiketa sonse ponlo. Ser Production a-team atum director pen chenglok producer Prima Teronpi pen sitame kaiketa dode sangse pen rat aphan akimi kevanpi chepaduk pen pini arni an alanglitum aphan Karbi Anglong arat atum aning kangsam pen 2 lakh subscriber kepale pidun. Ilitum thekpon longlo non amat Karbi angbong pen 200K subscriber kele ke lamso kali. Isi apor kimo asonsi mo mo sitame chethan longpo. Lapen isi Karbi solangdo arat atum aphan nongme kevanlo. Lasi producer Prima Teronpi ahin pen sitame solangdo arat aphan puthot 200K subscriber kele akurvangthu pi pajirponthu. News Desk Report, KAT News. Diphu Athletic Academy under KASA pen Langsoliet Sport Association chelangsi Athletic Coaching Camp Langsoliet pathu aklam along mesen pen kepamanpo. Kedamtang Jakhongpo niphai 14 pen niphai 20 arni an Athletic Coaching Camp arni kangsam porphai 3 pen porphai 5 an pedolo. Lapen kedodunji aphan ta arta ningkan 10 pen abat aphansi ponlo. Laso along kethanpon atum lake national players Sami Sangmir Teronpi pen Sami Kajir Teronpi, Thare Longmiji Bey, DAA coach Sangpi Pokhila Ingtipi pen Sar Sikari Inghi atum pensi thanponlo. Jakhongpo niphai 20 arni lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo angkang Borpung, Tarapung lapen GP arlo arat atum kedam kevang aphan kesung nonpu anta jokjelang pusi kesung kepho arat pen ningripo. Non kecharibom BJP asorkar atum kachingthur amo klempik pu arnivang ta mei meeting lapen birta chatai along anta rat aphan thanpo. Tangte Borpung, Tarapung lapen GP arlo angkang ke Karbi Anglong kalima puta haladak kedo arat atum kaningripo. Labangso atovar lang-iktha. Labangso atovar lake along kaprek kali. GP mate Borpung Tarapung pen Dolamara kacheleng atovar pilo. Gari motor kevan un ke aphi alamlo. Akeng pen ajo phirlo kedam ta phere meme anpinlo. Labangso atovar si hithi borwa kedun keso ke-un-e kachepon kachevan ta bangso atovar pen. Tangte Karbi Anglong arlo kachingthur konatlo? Labangso alangroi lake Phonglangso alangroi. Rat atum kedam kevangji aphan chek aphansi kachepar-i. Lake Langlokso pen kacheleng atovar. Non barikha apor lang thepikpik bonta sai jokjesi keso ke-un-e ahut ta phan pensi chepar nang. Tangte kesung ke komat lo, Karbi alongri ke komat alongri? Lasi haladak kedo prong arat atum local MAC Pobitro Rongpi lapen akehai Education EM Richard Tokbi lapen rat akesung along kaiketa karjapdun thip abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alanglitum aphan rat atum pen nangrapvek tha pusi choningri padopon. Jakhongpo niphai 20 arni Volongkom Aji Iragaon arat aphan ingki kepangreng aputhak cheroktok amei kangni. spray machine lapen ingki angkrung lahaihui pajirpo. Karbi Farmer Association atum pen paterpi ponsi Langpher constituency angkang Iragaon Rongban Community Hall along arnisi apharman ingki kepangreng aputhak cheroktok amei kangni. Bangso amei Bokolia aro ameiphu Biren Singh Tokbi pen mei chari ponsi, laso along alohi aman pen KFA tiripi ameiphu Tinku Ingti, lapen dunmeiphu Robinson Teron, lamjai sarpo Hemari Rongpi, lapen Assistant Director of Sericulture Bokolia SD Dhura Bora, Disobai SD Rodha Taropi, Bithiphang SD Sarsi-im Teron, lapen cheroktok amei along rat atum chetongdunsi mei ardi pipo. Halapu alohi atum pen lam kejai pon ke Karbi akhei along hako pen sitame ingki kepangrengpo. Sita non akai kimi along koson pensi kepangreng nangjima aputhak pajirmi padopo. Lapen ingki pangrengji pulotangte kechengsi ke a-an arong edet nangji. Lalote kepangreng joikepo puta Bokolia SD Dhura Bora pen cheroktok amei along kachetongdun arat aphan thanpo. Lasonsi halapu KFA asong pen ke kaike sitame sai katiki arat along karjapdun ke nelitum asailo. Lasi kenangsot adim an ke nangcherapdun bomji. Lapen keklem abang paprangdun nangpo. Athe hako ahut ason asapsap tiki chomchom ason ke chokchelo. Anglong anglongsi tiki ason anta tiki nangpo. Lapen ingki kapangreng tame hem kecho aphan matha thera ongdungsi pangreng nangpo. Lalote department atum tame nangkerapdunji aphan ke mathapo puta KFA tiripi ameiphu Tinku Ingti pen lamthe jaipo. Halapu cheroktok amei along kachetongdun arat aphan KFA asong atum pen spray machine lapen ingki angkrung mate rearing tray tame pajirponsi mei mesen pen pachunpo. Lasi dak pen ilitum awak sai abang ilitum chuendun nangpo. Athe hem thik along ilitum department abi ko office tame. Ilitum pini arnisi ipi awak sai ma do pula. Alangli pen do ma. Neli chini ateng neli damde dun si pangoi. Non ha alangli jongjung pen ba alangli department pen sitame do. La. Ahok langdam pulote ingnam keraikomji ke ingnam raikom asaikhi atum henlo. Lasonsi Borpathar Police Station keparlo Langchithing mate Saphapani arong along patove porphai nerkep ra achitim apor malom ingnam raikom asaikhi atum amethang asai kaike ason kacheklem bom ahut pangthekthekthe atum thengpi kanghua gari nangpachejeng ron ahut gari kekhangdun pen ajok ingnam raikom asaikhi atum aphan katengkheng dut ajok kachepajokji aphan pura blank fire up nangkok. Bonta ajo apor menmen heli arki karjulonglok pen Saphapani arong arat atum manghu prong. Lasonsi rong arat atum kopi koson ma pu kachiniji aphan pura Saphapani beat office asai malong an palidam. Bonta pupu angbong lam kachetonte ajok Saphapani arong arat lapen ingnam raikom asaikhi atum angbong lam thamak langlo. Laso along tongsekot pen Borpathar raikom asaikhi lapen Bokajan SDPO anparta board chairman Silarson Rongpi, KSA lapen kethe kiding atum adim aklong palidamsi lam thamak kedo along pangsamdunlo. Lapen Langchithing arong arat atum sitame rong arlo along thangnat SGB, GB atum aphan thang keparju avepin pen blank fire ke-ap ke kechokche thektik pu alamthe chepaklangdunsi beat officer Monalisa Bora aphan SDPO angno along lamhoi sitame pipajirdunlo. Lapen blank fire ke-ap along rong arat atum komatne kasiksak dolo ma pu pherangke atum karjudun ahut Bokajan Range Officer, Ranger akehai Nixon Ronghang kethan pon ateng ke badu abangphu ta ave pusi lamthe chepaklang ponlo. আপোনালোকৰ হৈ মই আহিছোঁ। তো একদম, প্লিজ মই আপোনাক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, হাল্লা কৰিব নালাগে। কোনোবা যদি ভুল কাম কৰিছে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট অফিচিয়েলে, তাৰ এগেইনষ্টত একশ্যন হ'ব। হ'ব? চাকৰি দিব লাগে, ছাৰ। ছাৰ, আমাৰ চাকৰি পেঞ্চন লাগিব, ছাৰ। আইন মতে হ'ব, আইন মতে হ'ব। ট্ৰেন্সফাৰ নহয়। যদি কিবা আছে, আমাৰ থানাতো কেছ দিব পাৰিব। আমি এইটো তদন্ত কৰিম। মই দিব এইটো মই হ'ব, কিন্তু কাজিয়া কৰিব নালাগে, আমি চাই ল'ম। তেওঁলোকৰ অফিচাৰবিলাকৰ লগত। আপোনালোকে হাল্লা কৰিব নালাগে, হা? হ'ব? ঠিক আছে। কথাটো এনেকুৱা হ'ল দেই, lapu anatthu firing kurilo. Firing vanglo. Anke hala inut amonit aphan ke achas ma melo nangkiri. Rong aso pe ke mati rong aso. কথাটো তেনেকুৱা, আমি একো নাজানে দেই। আমি ঘৰত এনেই ঠাণ্ডাত বহি আছে বাহিৰত, তেনেকুৱা সময়তে আমি তিনিবাৰ ফায়াৰিং শুনিলে। পূৰা আমাৰ গাঁৱৰ ৰাস্তাতে দেই। তাৰপিছত আমি ওলালে, ওলাই আমি দেখিলে ফৰেষ্ট ষ্টাফতে আছে। আমি ক'লে, "কেলে আপোনালোকে ইয়াত ফায়াৰিং কৰিলে?" আমাক একো নকৰে, সিহঁতি গুচি আহিলে ইয়াত। লগে লগে আমি কথা জানিবৰ কাৰণে আমি চাৰি পাঁচজন গোট খাই আমি ইয়াত আহিলোঁ। ইয়াত অহাৰ লগে লগে আমাক আমি উত্তৰ দিবলৈ নহয়, আমাক উল্টা মানে মাৰিবলৈ, এটেক কৰিবলৈ আহিছে সিহঁতি। ঘটনাটো কি হৈছিলে? ঘটনা এইটো ফায়াৰিং কৰাৰ কাৰণে আমি কেলে গাঁৱত ফায়াৰিং কৰিছে? আপোনালোকৰ গাঁৱৰ নাম কি? চাফাপানী। চাফাপানী। অ। চাফাপানী গাঁৱত গৈ ফৰেষ্টাৰ ফায়াৰিং কৰিছিলে? হয়। কেইজন আছিলে ফৰেষ্টাৰ? ফৰেষ্ট চাৰি পাঁচজনমান আছে। কিহৰ বাবদ কৰিছিলে? আমি নাম নাজানে। কিহৰ কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছিলে? নাজানে কিহৰ কাৰণে, আমি নিজৰ নিজৰ ঘৰত আছে, আমি নাজানে কিহৰ কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছে। কিহৰ কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছে? অ। আপোনালোকে গম নাপায়? গম নাপায়। এই কথাটো সুধিবলৈ আহিছে আমি দেই। এই কথাটো সুধিবলৈ আহিছে, কিহৰ কাৰণে ফায়াৰিং কৰিছে বা কিহৰ কাৰণে কিবা হ'ল সুধিবলৈ জানিবলৈ আমি আহিছে। কিন্তু এই কথা নকয়, আমাক মানে উল্টা আমাক দম দিছে। অ, তাৰপিছত বন্দুক লৈ আমাক এই বন্দুক কি কৰিব এইটো? আমাক Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo.